Kaatote latishshi loosinni bobbakkinori eonsa yanna yannantenni lexxitanni dagginota mitu mitu Wonshi woradi giddo baatto loosidhe galtinori coyidhu. Woradu gashshootino konne looso gumaamo assate hasiissanno irkonna harunso assanni afamannota buuxisino. Teshaale Tinnushihu odoo qixxeessino. Handaara hala'ladu gibrinnu latishshi loosi nooha ikkirono baatto loosidhe galtinnori kayinni eonsa gotti assi'ra dandiissiissanno hayyo doodhite loosidhanno. Konni garinni Wonshi woradi giddo baatto loosidhe galtinori awukaattote latishshinni bobbakke alba loosidhe afidhanno latishshinni roore xaa yannara horaameeyye ikkitanni dagginota Sidaamu Televizhiinera hedonsa uytino. Mittu kuntaali anxa shoolu kumi geeshsha tireemmo kowiicho mereemmo koye nafaraatina xa paarketeno konni ka'a wule e'ne hee'noommo insara eessinammora Shoole kuntaala hireemmohu insara ikkikkinni wolu manni ingire nagara dagge hidhitanno. Xa insa ledo wule e'noommo daafira ingire konni ka'a hirrayiha insa dikko wossantu gedensa afa dandiinayina kayi xaa geeshsha kayi wora kulummo kuntaallanni lowo birraati hiroommohu ani wode meto hamsa minaamin shii birr hiroommo xa hirummo diro yaate. Tayixenna niri kawa awukaatote mirte garunniiti loosi'ne ka'neentinni eonke lossi'noommo. Awukaato kaasummo wode lee diro ikkino. Xa sasu diri guma aa jammartino. Konne guma jammartu xa mittu diri lame hingeeti adhinanni horose. Bununni dambete woyyitino gaweeti afi'ranni noommohu. Diruyi lame higeeti horonsi'reemmo. Mitte haqqichoyi iske ontu leewu kuntaali geyaati adheemmohu. Woradaho baatto loosidhe galtinori horaameeyye ikkitanno gedenna eonsa gotti assidhanno gede assatenni mitto kume mitto xibbenna lemina sase hektaare baatto aana awukaatote sirchinni dimboonni yiinohu Woradaho Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mine Bunu Laalotenna Gummate Biilloonyira Laalote Handaari Ogeessi Kalaa Demmeqe Debelihu, baatto loosidhe galtinori Awukaatote latishshinni afidhanni noo horo hedote giddora eessatenni konne looso albirano kaajjishe loosate mixi'noonnita buuxisinno. Mitte kume mitte xibbe lemiina sase hekitaaraatti noonketi sette xibbenna sette hattee qaxxalaa diro massineemmo taata amandoommo. Lame xibbenna settaaho noonke kuntaala hekitaarete afi'neemmoha 10% lende sase xibbenna ontaawo hekitaare iillinsheemmo taate loosu aana ha'nanni hee'noommo huneeti noona. Koyenni xeembayi maasu shifaane lendayi mirtaammannete aanano tukurete tunge ha'nanni hee'noommo huneeti no. Awukaatotenni bobbakkinno meentunna wedellu gaamotenni tantanante loosi'ratenni loosu kaayyo ikkinonsatanna injo kalaqinonsa looso ikkinohura woraduno doorantino awukaatote sircho shiqishatenninna dikko hasatenni loosidhe galtinori qote uurrannota woradaho layinkinna irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Bellexe Kibbewu odeessino. Lamu kuminna tonaa shoolu maarote diro lame xibbenna ontawo chigginyeeti qixxeessidhinoti. Tenne qixxeessidhinotenni xaa geeshsha tenne baalanta አንደኛ አርሶ አደር gillensanni wedellu meentu በዚሁ ልክ ነው loosidhanni noohu. Tenne loosidhinota tayixe hirtino hirtinohunni ቢያንስ onte miiliyen alee ikkawo birra gawe gamba assidhino chigginyete calla yaa dandiinanni xa tenne saatera. Lamu kuminna tonaa shoole maarote dirinni addi addi awukaatote sirchinni lame xibbenna ontaa kume chigginye qixxeessidhinori meentunna labballu loosu kaayyo ikkeennansa miinjansa gotti assi'ra dandiitinotanna loosidhe galtinorino iillitino awukaato industirete paarkera shiqishatenni gashshootuno xaano ikko konni ka'irano hasiissanno irko assanni noonsata woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Bereketi Befiqaaduhu buuxisino. Awukaatote chigginye xalla dikkitino. Meentuno ikko wedellu tantano bunu chigginyeno qixxeessitanni afantanni no. Bunu chigginyeno qixxeessitanni afantanni no. Bunu chigginye tenneno arso adderenkeraati beekkanni noohu. Hakkaanni loosu kaayyo kalaqate mitto ragaanni loosu kaayyo kalaqate mitto ragaanni uminsa heeshsho woyyeessidhanno gede assate ha'nanni hee'noonni harinsho no. Mitto ragaanni dammo laalchonna laalchimma lossate abukaatoteno ikko wole rayinni handaari widoonni assinanni hee'noommo sharro jawu gari illacha tunge la''a dandiinannite. Tennerano wedellinke horaameeyye ikkanni afamanni no. Jirono kalaqi'ranni no xa yaate. Chigginye chigginye afallae tenne chigginye hire arso adderete beehe jirono kalaqi'ranni no. Tini dancha lawishsha ikkiteenna wole wedellino kakkaooshshe abbinoha ikkinotaati la''a dandiinoommohu. Konne dirono konne wedella tantanne loosu giddora betele chigginye afallae abukaado chigginye qixxeessite arso adderete beekkanno gede assate looso amande loonsammora qinaambeeti hee'noommohu. Alba loossanni noo looso kayinni danchu garinni gumaamo ikkiteeti sa'inohu yaa dandiinanni. Wedella loosu kaayyonni gumaamma assate laooshshunna dandoonsa bowirsate aana illacha tuge loosa hasiissannota Daarrate woradi loosu dandoonna Interpirayizootu borro mini egensiisi. Borrote mini lame kume tonaa shoole maaro diri loosu jeefishshanna lame kume tonaa onte maaro diri mixo aana addi addi dagoomu bissa afantinowa hasaawa assino. Deliil Qaasimihu odoo shiqishanno. Barete aana leelle hasaawa assinohu woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Berihuni Waraasihu alamete ikko gobboomu deerrinni miinjunni su'ma fultinori uminsanni loosu kaayyo kalaqqe loosa dandiitinno qansootaati yee woradu deerrinnino looso kalaqi'ratenni uminsawiinni sae maatensanna worada irkisatenni dancha lawishsha ikka dandiitanno interpirayzoota kalaqa dandiinoonnita kulino. Wedellu mootimmatenni gaamame calla loosu kaayyo horaameeyye ikkineemmo yitanno laonni fulte uminsa looso kalaqidhannonna horaameeyye ikkitanno gede addi addi bissai ledo halamme loonsanni hee'noonnihu kaajjadu loosi albillicho sufannotanna hajo la'anno dagoomu bissano uminsa qeecha fula hasiissannota xawisino. Barete aana leelle hedosi worinohu qoqqowu loosu dandootenna interpirayzootu biiro layinki sooreessinna quchumu handaari sooreessi kalaa Taariku Doonqihu wedella loosu kaayyonni horaameeyye assate looso hasidhannore filatenni kayse looso ee gumaamma ikkita geeshsha noo harinsho isilancho ikka hasiissannota kule deerra deerranko heedhanno massagaano qinaabbenna murcidhe loosa hasiissannotano xawisino. Woradunnihu loosu dandootenna interpirayzootu borro mini sooreessi kalaa Isheetu Beqqelehu wedella loosu kaayyonni gumaamo assate laooshshunna dandoonsa bowirsate illacha tunge loonsoonnita kule 2014 maaro diro haaro loosu kaayyo hasidhanno wedella loosoho bobbaasate 6,012 mixi'ne 2,620 wedella loosu giddora bobbaasa dandiinoonnita egensiisino. Mitu mitu barete beeqqaanono 2014 maaro diro loonsoonni loosi gumaamo ikkasi kulte jeefishshu aana leeltino xe'ne taashshate uminsa qeecha fultannotano xawissino. Jeefoteno 2014 maaro diro jeefishshi woyyaawino guma maareekkisiisa dandiitino interpirayzootira tajetenna afanshu baraarsha uynoonnita woradu mootimmate xaadooshshi hajo borro mini odeessino. Quchummate lopho ariifachishatenna teessaanote hee'rate injiinoha assate dagate beeqqo hasiissannota Malga woradi gashshooti egensiisi. Woradu quchumu latishshunna konistiraakshiinete borro mini 2014 maaro diri mixote jeefishshi keenonna 2015 maaro diri mixo aana hasaawa harisino. Sisay Kebbedehu odoo qixxeessino, aananno garinni shiqishanno. Battalate woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Geetaacho Kebbedehu quchumma loosohonna hee'rate injiitinota assatenna lophonsa riiffachishate dagate beeqqo kaajjisha hasiissannota xawisino. Mootimma calla loosseenna quchumu dilophanno. Ayeewano yaate. Dagate beeqqo nookkiha eelaanna la'nummonte gede xintu latishshino ikko wolu coyino beefa didandaanno. Koye daafira xa hee'neemmohu quchumu maa lawanno? Quchumu biifinoha ikka ikkiro wona dubbu gede hee'rate injiinoha, biifinoha, wolu mannino daye hee'rara baxaaha ikkanno gede assate nawaare hakko heedhaati umikkihunni qooxeessasi biifisi'rate alba nafarasi biifisi'ra hanafa hasiissanno. Xa la'neemmorichi quchumanke mittu mittu minenna waalcho sagale intammora ha'neemmo woyteno ikko doogo sa'ne ha'neemmo woyteno la'neemmori baalunku la'a dandaanno. Annu annu waalchisira ge'ino kaameelu hoole hadhaa gede assiro, mitowa diiche no, mitowa diiche nookkiwano la'neemmoha ikkiro, hakko duunamino ishine fushshino yaate. Konne mini mine annisi waalcho mootimma calla marte loossannoha ikkiro didandaanno. Woradaho sasente maazzagaajjunni galtanno quchummara hala'lite pilaanete miico leeltannota qummi assinohu qaru gashshaanchi, konne gargarate halamme loosa hasiissannota buuxisino. Quchuminke giddo ikko konni ka'a hee'ra hasiissanno. Hakku minehu pilaanete xiseseeti yaate. Xa mannu la'neemmo ha'neemmowa baala gatiido loose ulikki nafara mooranna yaate. Nafaru mooramiha ikkiro pilaane ba'uha ikkiro katamu baxisaakkiha ikkanno, coccorraamo ikkanno, giwisaaha ikkanno. Koye daafira pilaane mooraano kataminke biinfille moorayi noo yite nafaare awuggata hasiissanno. Kataminkera ishine tugayi no, busha huxxa huxxayi no, moorayi no yinanniha ikkiro kataminke biinfille hunayi no yaate. Woradu quchumu latishshinna konistiraakshiinete biiro sooreessi kalaa Eeliyaasi Bunturrohu quchummate leeltannota seerimale assootubba gargarate dagate beeqqo kaajjisha hasiissannota xawisino. Quchummate lopho rakkinota ikkitannohu eo ragunni gamba yituro ikkasinni maazagaaju minna eo gamba assate widoonni leeltanno mommoddo konne diro baxxino illacha uynannita ikkitinota huwachishino. Maazagaajubbate mini eo baalante eote buichonni hasi'noonni garinni gamba assa hooga. Togo yineemmo woyte maazagaajjaho lamu dani eooti noosi. Mitte baraare gaweeti yinanniti dikkote kiironni fulle gamba assinannite yaate. Kayinni medebenya maazegaajju gaweeti yinanniti xaa geya keensoonnikkiti kaadaasterete giwireeti yinanni. Medebenya maazegaajju gawe garunni gamba yaa hooga. Tenne bergixi ayeewano yiniha ikkiro yawu daganniwa noota wena yinanniti olluu massagaanono ikko maazegaajju mini loosu harisaanono hattono Mittu mittunku quchumiti latishshu komite qinijjitawete garinni ka'entinni tenne gawe gamba assine maazegaajjaho damooza kaffalleenna gatinohunni latishsha loosantanno gede assantenni roore dagate anga hee'ranno gede assano tenne laanfete garinni keennoommote seerinni qaafo adhine ajishate looso loonsoonnihaati koye noohu. Mootimmate ledo halante quchumansa latishsha jawaachishate kaajjite loossannotano beeqqaano coyidhino. Gashshootu assaarino no, ninke daga assineemmorino no. Waanna kayinni ayeti assineemmori ninke katamu dagaati, quchumaho hee'neemmo dagaati. Assinoommo yiniro diassino, ane cille. Aye seesaati? Ninke seesaati. Gena katama galleemmona mitu mitu manni hara daanno woyte mitowa taappella lae aa, mitowa biinfo mine lae aa, seema lae aa. Bunsho hakkae mariha ikkiro yawo kutaase garino dassi ditaa, ee ofollateno dibaxisanno. Ninkewa laanfe no yiniro ee ninkewa no. Ee katama gashshitinoriwa no yiniro ee no. Daga assitaari ninkeri ninke lale hee'reennanni gashshitinori assinorino gataare. Kuni mazzagaajjaho yinanni coyi hambete qoonqinni kulliha ikkiro ikkinnina mitto darateenni egennote qoonqinni saalaho yaate. Shumate mine ofollinayiha afi'rinokkihu umisira ofolla afi'rinokkihu mine fane daddalaha ikkiro mayira kullara macciishshinoronna galloro isi fichete darasiraana ani ane widira abbummoro adhineemmota ikkitanno. Ayirradda ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo ani Indiriyaas Baqqaliho. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawo ledora dancha keeshsho ikko'ne. Ane widoonni keerunni.